እኛ መጀመሪያ በ1995 ስናቋቋም ይሄ የአረንጓዴ ቢጫ ቀይ የጥቁር ህዝቦች መገለጫ ስለሆነ ብዙዎቹ ሀገሮችም አፍሪካ ሀገሮችም የሚቀበሉ ስለሆነ ተቀብለን በመሃል ወዳና ብለን ወደ አርገን በምርጫ ቦርድ አስመስግበን ወደ ኦሮሚያ ስንመጣ ግን ተቀባይነት አላገኘም። የኦሮሚያ ባንዲራ ሌላ ነው። ጥቁር ነጭና ቀይ ነው። ይሄ ደግሞ ተፈጥሯዊ የመጣ ነው፣ ዝም ብሎ አይደለም። የኦሮሚያ ባንዲራ ሌላ ነው። ጥቁር ነጭና ቀይ ነው። ይሄ ደግሞ ተፈጥሯዊ የመጣ ዝም ብሎ አይደለም። Our rainbow, our rainbow, our rainbow. Our rainbow, our rainbow, our rainbow, our rainbow. ያንቺን ጀግኖች ለአርነት ተዋሰውም ጥሏል ታድቀውም አልፈዋል። የገዳይሽን ሞት አሰምቷል ድንሽን በአጥሞ አፋፍሟል። ትግላቸው ሀቃቸው ይኖራል። እናት አገር አጋይሽ በባሩድ ተጠብሶ ጎበዝሽ በእርሳስ ቄሶ ጀግናሽ በፈንጂ ተቃጥሎ ፈንጂን በአጥሙ ፈልፍሎ እናት አገር ገባሬሽ ጭንጫሽን ዋጦ ቆራጥሽ አለችም ጊጦ ቁርጠኛ ሳፈርሽን ቅቦ ሐቀኛሽ ከአፈርሽ ተላትሞ የገዳይሽን ሞት አሰምቷል ግራሽ እሳትሽንም አልምቷል ድልሽን በአጽሙ አፋፍሟል። ኦሮሞና ኦሮሞ በተነካ ቁጥር እስልምና ይነካል። እስልምና በተነካ ቁጥር ኦሮሞም ይነካል። ኦሮሞ ህዝብ ትግል ለእስልምና መጠናከር ወሳኝ መሆኑን በተለይ ሌሎች መገንዘብ አለባቸው። በጣም ወሳኝ ነው። ማሻአላህ ጀውሃር ስለ ኦሮሞና ስለ ሙስሊሞች ግንኙነት ተናግሮ ነበር። የኢትዮጵያ ሙስሊም ህብረተሰብ በትንሹ 50 ሚሊዮን ይሆናል። ከዚያ 50 ሚሊዮን ውስጥ 80% ኦሮሞ ነው። አላሁ አክበር። በምን ካልኩሌሽን ነው የሙስሊሙና የኦሮሞ ትግል ሊለይ የሚችል? በመንጫንገቱን ነው በመንጫንገቱን ነው አጥነው ትግላቸው ሀቃቸው ይኖራል።
ልጅ በእርሳስ ደግናች በፈንጂ ተቃጥሎ ፈንጂን በአድሙ ፈልፍሎ እናት አገር ገባሬች ጫሽን ዋጦ ቆራጥሽ አለችኝ ግጦ ቁርጠኛ ሳፈርችን ቅቦ ሐቀኛች ከአፈርሽ ተላትሞ የገዳይሽን ሞት አሰምቷል ገራሽ እሳትሽንም አልምቷል ግንሽን በአጽሙ አፋፍሟል Addi bilisumsaa eessatti hundaa'e kan joomee naaf deebisi. Addi bilisumsaa Magdishootti dhaabbatte. Jahaatamoota dhaabbatte. Aboo jaanii. Warri dhaabees warra Hararii fi warra Baaleetiif dhaabe. Ammoo waan sun keessatti afran qal'oon qooda leencaa qabdi. Qooda leencaa qabdi. محمد عمر قادي ilma afran qal'oo Abdullahi Muhammad Adam Dilli ilma afran qal'oo Dr. Muhammad Adam Dr. Usman Kawwe Dr. Doctorate Misra Bareetu dhaabe waan kana afaan Arabaa haa baranu malee Doctorate Misra Bareetu dhaabe waan kana afaan Arabaa haa baranu Doctorate Misra Bareetu dhaabe waan kana afaan Arabaa haa baranu malee Dr. Muhammad Adam, Dr. Usman Kawwe, Dr. Doctorate Misra Bareetu dhaabe waan kana afaan Arabaa haa baranu malee biyya Arabaatitti lola ammayyaa biyya Arabaatitti lola ammayyaa barreenu سوف تشكل حكومة للأورومو وتحكم البلاد 20 سنة وهو يناضل من أجل أرضه ومن أجل وطنه. من OMN سلام الله عليكم. الاحتجاجات المناهضة للنظام الأثيوبي miidhaan nurra geera ka jedhan baqattoonni Oromoo Masrii keessa jiran dilbata kaleessaa fi har'a waajjira baqattootaa Kaayiroo keessa jiru fuulduratti hiriiraa jiru. Qoree baqattootaaf dura taa'aa akka ta'an obbo Jeelan Qaasim haasofsiiseera akkas jedhu. Rakkinni obbeessaniifis miidhaa adda addaatu hawaasa Masrii irraa uummattoota Oromoo irra gahaa jira. Addi bilisumsaa ilmaan afran qal'ootiin Magdishoo keessa ijaarame. Addi bilisumsaa afran qal'ootii fi ilmaan Arsiitiitu ijaarame. Finfinnee miti. Amat afur duruu hidhaa Soomaaliyaa biyya Arabaatitti lola ammayyaa barreenu as deemu qabannee hidhamne. Finfinnee keessatti taariikha guddaan Oromoo kadalagame Maccaa fi Tuulamaan dhaabbate. 74 warri himatus fayyaa hadee dhaabamee Finfinnee keessatti dameedha odoo jedhanii silaa wayyaadha malee. Warri dhaabees warra Hararii fi warra Baaleetiif dhaabe. Adda bilisumsaa afran qal'ootii fi ilmaan Arsiitiitu ijaare. Warra Hararii fi warra Baaleet Arsiitiitu ijaare. Warri dhaabees warra Hararii fi warra Baaleetiif dhaabe. Adda bilisumsaa afran qal'ootii fi ilmaan Arsiitiitu ijaare.
ور حرريفي ور بالي أرسيتي تجار ور لابس ور حرريفي ور بالي تداب أدي بالسومسا أفرن كاللوتي في إيمان أرسيتي تجار ور حرريفي ور بالي أرسيتي تجار ور لابس ور حرريفي ور بالي تداب أدي بالسومسا أفرن كاللوتي في إيمان أرسيتي تجار ور حرريفي ور بالي أرسيتي تجار ور لابس ور حرريفي ور بالي تداب أدي بالسومسا أفرن كاللوتي في إيمان أرسيتي تجار ور حرريفي ور بالي أرسيتي تجار Our rainbow, our rainbow, our rainbow, our rainbow. ፊት አውራሪ ሀብተ ጊዮርጊስ ኦሮሞ ነበሩ እኮ። የትናንት ታሪካችን የኦሮሞ ህዝብ በኢትዮጵያ አንድነት ላይ የከፈለውን ዋጋ እጅግ አድርጎ ነው የሚያሳየን አጉልቶ። ያለ ኦሮሞ ህዝብ ኢትዮጵያ አልነበረችም። ኢትዮጵያ ብቻዋንም ኢትዮጵያ አትሆንም። የኦሮሞ ህዝብ በኢትዮጵያዊነት ዙሪያ ላይ በጣም ከፍተኛ አስተዋጽኦ አለው። በኢትዮጵያዊነት ላይ እንደውም የኦሮሞ ህዝብ ለብሔሩ ከታገለው ይልቅ ለኢትዮጵያ የታገለው ትግል የበለጠ ድርሻ አለው ብዬ አስባለሁ፣ አምናለሁ። ትግላቸው ሀቃቸው እናት አገር አጋይሽ በባሩድ ተጠብሶ ጎበዝሽ በእርሳስ ቄቶ ጀግናሽ በፈንጂ ተቃጥሎ ፈንጂን በአድሞ ፈልፍሎ እናት አገር ገባሬሽ ጭንጫሽን ዋጦ ቆራጥሽ አለትሽን ግጦ ቁርጠኛ ሳፈርሽን ቅቦ ሐቀኛሽ ከአፈርሽ ተላትሞ Where the Milky Way, called Uji Gurrisa, is first born, to the immortal bridge on our rainbow, come to Aesop, the first Ethiop, to the masterful walker in the footprint of gods. Come. የገዳይሽን ሞት አሰምቷል፣ ግራሽ እሳትሽንም አልፏል፣ ድልሽን በአጽሙ አፋፍሟል።